kanina iya nga duron niya kahadlo ka imo. Bangin pati ito niyo anak maugmaran kay nasusuton bata itong iroy. Sorry po. Didi nala Marvin. Hadlok, Didi haybon. igbaw na rap na Kat ka man susugan. itong timo sawa. Anak, Dadadun ko'y baby a kwarto. Baby, tanan na. Anto kita kwarto. Anak Marvin, kano nga nasusugad ka man ito? Asawa mo, Elisa. Nakita ko kanina yang nga duro ko niya kahadlo kay mo. Bangin pati ito niyo anak, maugmaran. Kay nasusuton bata ya eroy. Dahil nangangalas ako ay iya. Labi na kung nakita ko itong bata. Ang bunga nila pag-traidor ni Marco akon. Anak, ako itong ginkukurento ni mo, baka ginbubuhat yan ha. Kaya ano nga diri mo man igpadiin iteston bata para matapos na ini. Anak, maahal kahit imo asawa. Naibabaro na yahin pagmala imo. Ngan maaram ka nga ikaw, Ano, nay? Nga ginagaw ko yatikang kan Marco amo ba? Nay, Marco la ito nag-agaw, ngan diri ako. Ngan ang bungaw ko maluhat nga asawa. Kasta nga na yan ha. Ato lagi hapon kan Marco ito niya huna-huna. Di na ko naging tatagan ng kamingaw. Kalipay nga para untahamon nga duwa nay. anak, sayop ka ton imo pagtuo. Sayop ka. Nay, diri ako nagsasayop tungod kay sakto ito na yan ako nuna-huna. Anak nira ni Marco itong bata nga gimpapakaamayan ko yan ha. Ginurong ako nila nga duha. Hasta nga yan na. Kaya naman diri pa man nakakarawat ni Marvin. Nga may anak na kami nga kasal na. Kaya ano nga diri man ito niya nakakarawat nga kami ni baby itong iya pamilya. Kaya ano nga pirit niya tatanong mayahuna-huna. Nga may danamong relasyon ni Marco. Man nga ni, wari din ni Marco. Ato Mindanao. Ato yan nagtatrabaho. Hi Marco. Hiya ba ito na? Uugod man. Hiya ito na. Marco. Aani ka? Elisa? Ikaw ba yan eh? Ano na? Kumusta ka na? Kamu ni Marvin? Iini. Miserable ito na akong kinabuhi nga may asawa, Marco. Padayon niya nga nangambog haimo. Ngan. Di rin niya makarawatan amon, anak. Nag-una-una mang gudi ang hasta nga diyan na diri iya anak-anakon gimpakatao. Mag-ano man ba ako, Marco? Sugad ba init akong kapalaran? Elisa. Elisa, pasaylo ako nga. Gintubyan ko ikaw ay ha. Oo, mahal ko ikaw. Mahal ko nga. Sobra-sobra. Pero kinuwagin tubyan mo man ako, iya. Kinuwagin pasagdan mo man nga makuha ako niya. Kaya ano nga wari ka man makigbiso ganaton kong mga duha. Kaya ano nga... Sakto na. Sakto na. Nagtalaw ako, Elisa. Nakalimutan ko da ako noon nga bangin di ko pa ako sa magpamilya. Ganwari pa ako trabaho to, maharap ka ito na. Ang hindi na ako makakatagin, maupay nga pundasyon, hinusang nga pamilya mo. Pasaylo ako, Elisa. Pero maharap itong Diyos nga higugmaon ko ikaw.
Bang, hindi rin ako ada ito nakatadhana mo, Elisa. Kasi gadot akong lawas kan Marvin, Marco. Wari adlaw nga dira ko niyaging kakastigo, Marco. Padayon niya nga nangangabog bisan kung maaram niya nga waray ka na din aton lugar. Buhati ito ng asawa para ay Elisa. Maabot ito ng adlaw nga. Makakasantop niya. Ngada ko niya nga sayop. Kapag sugaron ka niya. Ano naman lakon umabot iton adlaw, Marco? Nga palayason ako niya dito iton iya balay, kaupo dito na akong anak. Waray na ako pamilyahin nga lugar. Waray ko mga bugto nga akong madadagpan. Maaaro anin tabag. Yan may pagawas ko ito na akong mga kasubo. Na ganyan agian nga na. Sako na. Sa tingin, Elisa. Aade pa akong madamay ay mo. Magsangkay kita, di ba? Kung umabot mat panahon ito nga, tak na. Umabot man ito ay mo. Hindi rin maliliro nga. May di mga naglabayar. Panahon na aton nga doha. Pwede man niya, di rin ako bumalik kami din ako. Aanin nila ako magbibilang yung trabaho. Mamay na kalakaog pa kinabuhi. Marco, buutan ka ko din duro. Dakot iyo kaibahan ni Marvin. Marco, sarakyan ato ni Marvin. Na diniya. Nakitaan kita niya nga duha. Oh, Diyos ko, ano ta ko bubuhaton? Marco, mag-aano ako. Madugang itiya kasi na ako. Nakitaan kita niya. Elisa. Mamingaw man din na sala. Nakaturog siguro ya. Naanay na mo nakatusog. Nakatusok. Nakatusog. Mamingaw man din na sala. Nakaturog siguro yung Marvin. Ganito na akong baby. Oh, Ano? Nakuntinto? Matiwog-tiwog ba ito imong mga tuhod dan iyong pagpakuntinto ni Marco? Marvin! Ayaw pagdaw pa akon. Ayaw ko pagkasiguha. Kahuna mga waray ko kang umakit kanina. Marvin! Sakto na! Aray! Itako buhok! Manang na ako, anak! Aray ko! Eksaka itong bata, manang! Aray! Ana. Babe, ana, babe. Ikaw, naagaw ka! Kaya sila uday-uday ang Opla! Tuhod dan iyong pagpakuntinto ni Marco? Tangan ako, anak! Eksaka itong bata, manang! Eksaka itong bata, manang! Uday! Sasaka mo! Bibili kita, dali! Ano naning? Mana na ako, anak! Ika di akon! Di rin ako makarawat, ha? Ay, so sorry, di rin ako. Danas tigawas din ako. Ika di akon! Ano ba, Marvin? Di rin ako makarawat na imo din niya balay. Traitor ka! Di rin ka nakakapuruko! Din kakatlan ka pirmi! Pigat! Marvin! Marvin! Di rin ito tinuod! Waray kami relasyon ni Marco! Mahal ko ikaw! Naibaro na akong pagbahala imo! Kamo nga ito natin anak nga duha, Marvin! Marvin! Ayaw na kong pagpakita pa akong din eh! Kaya papatay ko ikaw! Kahuna mo!
Nawaray ko ka umakit naghahangkopay kanina. Tapos nalirong ka pa. What? Dili ka na makakasakop din na. Marvin! Marvin! Wari ko sa lahi mo! Utang ka buot! Tuura ko! Mahal ko ikaw, Marvin! Waray kami relasyon ni Marco! Marvin, na ako nanak! Ika din na ako nanak, Marvin! Dili mo yan magkukuha. Dili! Diri ako maaram kung pabay. Okay? Sorry, good la. Hindi na pura lugod. Diri ako maaram kung ikaw pa ba ito na akong anak Marvin. Kaya nung nga nasusugad ka man iton. Baga ako yung guba nga plaka, binalik-balik kita akong mga yakan na imo. Kuray ka na ba kalo ito ni imo asawa? Sugad na bagod katiga to nimo kasing-kasing nga diri ka na nakakaintindi iya. Buotan ni Elisa. Ngan likay itong demonyo nga adayan na imuhuna-huna anak. Anon ko paglikay na pisan anhon ko. Diri ko makarawat na niya pag-traidor ako. Diri na. Anak, karawata imo dugangan kasing-kasing. Nga asawa mo na hiya. Ikaw man nga niyan sa lahi nga tanan. Kay ikaw ano magawa iya tikang kan Marco. Maaram ako't kabutangan niyo hadto pa. Nay, sobra kong kamahal, Elisa. Pero kay ano nga, di naman ako niya mataganin anak, Nay. Anak mo'y baby Aaron. Anak mo hiya. Mangani, supo hiyain mo. Diri mo ba nakikita haiya na wong Marvin? Oops. Salamat, Binabs, ha? Patod, adila ko agawa sa itong hospital kung may sugo ka akon. Sige, Tod. Sige, bangin atat mataboy ni kan Elisa. Iba ka klase tod. Maaram hiya may asawa na hiton iya dati nga uyab. May anak pa hini. Hay, dira ko mo. Hi. Hay! Ayaw magsiring nga, hi. Hi. Ano ba Apaya, Binabs. May anak pa hini. Hiton iya dati nga uyab. May anak pa hini. Hay, dira ko nakakaintindi. Bagan, ginpapala ko la iton samok. Samok niya. Parang ano yan ay Marvin na tangahaw. Yan, hani. Ayun itong pagbulag itong di Ginpapala ko la iton samok. Ginpapala ko la iton samok. Ako la iton samok. Samok. Ginpapala ko la iton samok niya yan na. Mahibaro nga ni hiniya na Marvin. At tangahaw. Dayon iton. Dako itong Dayon iton. Pag-brown ka di color ng pulay. pulay ni. Di color. Dayon pagbulag iton. Dayon pagbulag itong dekolor ng pula hini. Aso. Hay nala. Hay nala. Di na ko nakakaintindi kan patod. Patod Arnil. Sorry.
Tangahaw. Dayon itong pagbulag, itong di kolor, ganit pula ini. Ay nala, diri gud ako nakakaintindi kang patod. Congratulations, sir, ma'am. Buron ka, ma'am, hinduha ka bulan. Um, Oh, Marco, burod ako ta ako na anak ni Marvin. Burod ako. Mag-ano man ako niya na Marco. Gimpalayas ako ni Marvin. sorry ha, baka din ako. Pasensya na. Lisa, nakabati ang doktor. Diri ko ging kakaawol kay tinuod man Marco. Marco laabot bisan hino ito pa itong makabati na akon. Kaya ano masugad man. Kaya ano nga diri man natuod ni Marvin nga waray na ilalambigit ta aton nga doa. Sa'yo piyat iya mga pagtuwa aton. Elisa, anda ba ako magpakamaya yan? Nga maharap lang ako nga. Diri ko dito niya makakarawat. Labi na ako may bariya nga, ani ako. Nang kita ito magkaupod. Elisa, aadi ako. Ako sabay ito ni mo konsensya, Marco. Ubangin naluluoy ka laakon. Elisa, yan ang mga kinanglanon. Yan ang mga oras. Waray mo ibang madadangpan kundi ako la. Waray ka na pamilyahan, mga kabugto. Salat iyo ka baraka, Elisa. Aadi ako. Ganwaray ko labot. Kung ano mat igsisirang nga ako ni Marvin. Kung makakita nga, kita nga duhay itong magkaupod. Marco. Lula, para ba ito akon? Kanimo papaini nga juice. Nga hindi nga gatas para imo. Aw ano man, ikaw ba itong maghahato din ni kanimo papa nga matugnaw nga juice? Sige, Lula. Butan, ganito na ako na po. Kakadi ko nala. Pa, adi natin din mo juice naging timpla ni Lula. Para mo. Ako na lang nagdara pa. Ay! Oh. Ano? Animal ka. Ano? Diri ka na, hinay. Dapag ka nga naman. Dapag ka. Marvin! Tiat ka la. Inaano ka? Kay tanga na eh. Tanga nga bata. Gusto. Ginoo ko. Dadapag ka. Uy, Marvin! Nakita ka ba niya mong gibubuhat? Padlas ka nga, may arba. Padlas ka! Apo! Apo! Oh, Ginoo ko. anong to ako nabuhat? Di!
Sige, mana, sir. Ang ganito mana. Malay ito niya kasi kasi. Sige, mana, sir. Sige, mana, sir. Okay na itong bata. Maluya na ito niya kasing-kasing. Kamita ka na yung mga ibuhat, Marvin, ha? Bangin lang itong Nanay, pumatay. nanay! Kaya talaga yung anak. Ginawas si nanay! Ginawas! Nagsasalsal. Ginawas si nanay! Ikaw, nanay, nagagawas ka! I-stand in ka na namon! Sige, mana, sir. Okay na itong bata. Maluya na ito niya kasing-kasing. Kumita ka ni mo ginpukat. Ha, Marvin? Bangin ikaw na itong pumati ito ni mo kalugaringon nga anak. Ay, sorry. Sorry po, wrong number. Ay, pumati ito ni mo kalugaringon nga anak. Hitsunod. Pakitaon mo nga niya ako nga, bisan na pagkutultun ako na po. Ambot ko na mo, Marvin. Baghakon pagkitayan hai mo. Diri ka na ako anak nga, andam permi umintindihin kag anak. Kung di mo yan makakarawat, ako, gingkakarawat ko iya, apo, ngandula ko niya. Makusog ito na akong pagtuo nga apo ko hiya. Pasaylo ako, Nay. Sige. Masulod na ako trabaho. Padaliahin naning alayon, ato gawas. Sige, Nay. Apo, pagpakalaksi dahil ito ni mo lawas para makagawas kita dayon din eh. Lula, pero pila nga si Sinay Papa ako. Ay, ayaw intindihin mo, Papa, ha? Bangin damula ito nakakasamok ito niyaw na una. Ayaw nila ito pag-intindihin mo, Papa, ha? Mahal ka namon ni imo, Papa. Nga niyan, makaong kita yung prutas, ha? Mapalit ako yung may prutas. Susugong ko yung mananaaning para lumaksida ito ni imo lawas. Nga akong buutan niya, Apo, ha? Oo, Lola. Sakto ba ini nga akong ginbubuhat para ito na akong... Oh. Agi! Oh, buta ka agad! Ha? Buta ka Brad! Nagikuhan doon. Sakto ba ini nga akong ginbubuhat para ito na akong... Buta ka agad! Brad? Paano ka naliwat? Ha? Haligutay ko na yung itong kalibutan para ito na doha! Nagano ka din sa ospital? Brad, ano yung hospital, Elisa? Kinanglan ka niya. Ginkikinanglan. Tapos, kamu yan ito nagtitimpo. Kadakon kako ni Marvin. Brad! Kung di ka mamamatay ako na. Kung maarma ko magmamatay ka kalagahapon. Labaw nga ako nga, diri ko gusto nga, ika-istorya ka. Diri ka na! Diri ako niyo mapapatuo dito sa kabuwa! Hira na ito. Diri ko ang masakitan. Traidor ka, Elisa. Traidor ka mo! Ikaw kun man iniilisa. Kumusta ka na?
na. Kaya ano nga ani ka man din yung ospital? Nay. Sorry kung orin ako bumalik pa. Ngan. Napabayaan ko ito na akong anak. Siguro, ulitaw na yan ito na akong anak na Kaya nung adiri man ako gintutuon nga, waray malis siya nga relasyon na namo ni Marco. Matigiton kasing-kasing ni Marvin ay. Mahal ko hiya. Natunan ko na ito na akong kasing-kasing nga mahalon hiya. Pero kaya nung masugod maninin akong gindangatan na iya mga kamot. Marco na akong gindangatan. Ay, shit. Gindangpan. Mga kamot. Ngatan na iya, mga kamot. Marco, anak ko gindangpan yan. Gindamayan, anak ko mga kabidoon. Naginsugad ako ni Marvin. Karuyag mo, Sigmund. Dili ka mo mag-asawa nga ni Marco. Elisa. Pamati na Maaram ako nga di rin ako mag-iiha. Kukuhaon na ako itong Diyos. Kay ikaw may kag anak ni Marvin. Ikaduha ko nga nanay. Susumatan itong tinuod. Oo, anak. Tira na magdudugay itong kinabuhi ni imo, mama. Anak, andamot yung kulaguringon batabuha. Karauton naton itong kamatuuran niya. Nungarahin na. Lisa. Dirito tinuod. Singa ka nga diri tinuod dito. Kailan mo ba yaman ni Mama? Anak, tungod kay... Anak, ikaw na permihay mo na ho na. Mahal ka ni Papa. Nila ko permi, anak. Sige na, tanan na. Sakop na kita, imo kwarto. Haiya kwarto. Iya. Sige na, tanan na. Sakop na kita, imo kwarto. Sigurado ko. Kimbibiling na kita iyan. Okay, anay, sa'yo lagi hap. Sigurado ko. Kimbibiling na kita niya yan. Pero inuhalagas nga aato yun ang kwarto ni Mama pa. Iya man daw ito sangkay. Sangkay ni Mama. Gusto na niya makita yung Mama nga di ka istorya. Hino. Mana Asunsyon? Ikaw ito na, Anli? Oo, Marco. Hiyang-hayanan. Anak, hoy, anak. Iya, ito ni mo lula nga berkahita. Mga basayo. Hiyang-hayan. Oo, Marco. Hiyang-hayanan. Hinuhiya pa.
Kuha na ako na kilala. Lula mo gihapon niya. Maamin. Kaluyan ka sa Diyos. Ay, buutan niya nga pagkabata ha. Ay, gusto mo ba nga maging lola mo ako? Kuan, ane ha? Hay din ni Elisa. Kaya ano, ore man niya din ni gimbalin na ba hiya ang mga doktorin ko ato? Marco, ayaw pagpatig na ha. Waray na Elisa. Waray na hiya. Ano? Ato na hiya, Murgia na. Ano? Dire! Elisa! Elisa! Kumusta na itong bata? Okay na iya, sir. Magawas na kita yana. Nanay, hay niya. May daniyaging kadto. Dere da daw lako na maiha. Pero mabalik iya dayon, sir. Papa. Nak, si Aaron. Aaron. Man, Papa. Daw ka na dako. Ang bata. May daniyaging kadto. mo. Dako na iya kay nag... Pero mabalik iya dayon ko na maiha. Pero mabalik iya dayon, sir. Papa, mauli na kita balay. Mauli na kita. Kaya ano ka may ginaapat man ako nga. Diri ko may explicar. Ganyan rin ako namumutang. Ano't ko nagsigon din eh. Kaya ano nga bagan may nakakapawurok yan ako noon ako na. Naning, dini ka ha. Bibilin ko lahin nanay yung gawas. Oo, sir. Marco, maaram na ako hit nga tanan. Ginsubatan ako ni Lisa bahin kan Analisa. Akon hiya apo. Anak yan ni Marvin. Bisa na ilipot kay gayon. Kinmahal ko naghihapon ni Elisa. Pero bisan makausa. Iginrespeto kahiya. Waray na lamit nga anhamon nga duwa. Kung makakarabat ira pamilya ni Marvin. Kinmahal ko yan, Alisa. Nga bagang tinuod niya anak. Mahal ko ito nga bata. Ganda. Pwede ba akong umangyo nga? Ako na lang itong magsusumbat itong tinuod. Itong tinuod niya nga pamilya. Kung na siya ito't imo desisyon, dinarespeto ko ikaw, Marco. Pati kan Marvin. Nadir ako nga tugtugan na itong kasta. Padahin niya nga mapupunguta ako na. Wala man ako nabuhat nga sa laiya. Marco, waray ako magsayupin pagkilalay. Buutan ka gud nga tao. Ginpabilib mo ako kanimo mga sakripisyo ngan pagbulig para kan Elisa.
Annalisa, anak, tinuod iton nga tanan nga mababatin mo tika nga ako na. Dira ako ito na imo tinuod nga papa. Himarvin Leonardo iton imo papa. Nga nadlagas nga nakato ospital anak. Iya iton imo tinuod nga lola. Papa, ano pa ini? Di naman ako nakakaintindi. Basta ikaw na takong papa. Di na pa yung mga tao. Ikaw na pa. Anak, tinuulit nga tanya ako si Sereng. Naging instrumental ako para imo. Papa. Nga ako iton imo makilala nga tinuod nga kaganak. Pero, ginmahal ko ikaw, bagang tinuod ka, anak. Parang kayo to. Kuna mo ito. Nadiri ka ngayon na akong papa. Imo ko igahatag ay mga tao. Anak! Annalisa! Anak! Nay, ayaw na kita paglinantugi. Oo na. Humilom ka la. Tungod kay diri gud asyat imo pagpakita nga pagtatalito nimo kalagaringon nga anak. Kanaron. La, papa, nag-aaway nalat ka mga duha. Kay ito nimo anak. Amay. La, ano to nga nabitay? Utra na lakon rap. Utra na lakon. La, Talito nimo kalagaringon nga anak. Kanaron. la, papa, nag-aaway nalat ka mga duha. Kay ito nimo amay. Hasta nga dayan na. Marvin, maliligis mo ito nga daragita. Apang paglikay. Dire! Ala. Nanay. Pwede ka mo na maghinay. Una ko nga na disgrasya na. Tumbala na tumbala. Diri. Ala. Nasabod nimo. Dire! Muray ka man maghinay. Diyos ko. Ay, hiya magunan na banggan sa rakyan. Ikaw? Animal ka. Magbabaton ka. Ay, diri. Magbabaton kayo nyo. Diri, imo itong rap. Imo Nagbaliw ay ito, kita. Oo. kan Marcot. Pero anak akong Anak, Diyos ko. Hiyaan na. Gang cream. Akong lagap ito nga ikaw. Animal ka? Oo. Marvin na dito ikaw. Oh, ako nin nga ikaw. Oo. Tapos, masaya ko, animal ka. Sige. Animal ka. Ikaw? Hiya magunan na banggan sa rakyan. Ikaw? Animal ka. Animal ka! Mas animal ka! Ako nung yayak nun! Ikaw na yung binyakan! Nagbalik ka na. Apa yan, Erap? Busa na ede. Nagpipinanukot ka na liwat! Di ka ba napalit? Ulit ka na liwat. Tinapay. Ikaw? Magunan na banggan sa rakyan. Ikaw? Animal ka! Magbabatong kayo ni! Magiging kriminal ka, Marvin! Anak ko! Anak! Marvin, Marco, diri. Animal ka! Animal ka! Ikaw lang ako doon makapatid in kalugaringon mo ang anak! Ano? Ano nga kalugaringon? Ano?
Dr. Arlene Arevalo to ER, please. Dr. Arlene Arevalo to ER, please. Klaro madadan imo nabati anti kang akon. Klaro madada. Ato. Ngan bago na lot ini nga emuli nurong animal ka. Diri mo na kumauwat, traitor. Hain ba rin nga nanay, kamalakat man? Kaya ano na yung nakapanti ka naman la? Sakto ito kayo mo na ba? Kaman! Kada imo ko ang... Ano ka ba? Unang huray na. Sinagat-sangat ka na yan. Hay, mo rin naman ako. Kada imo pagyaya ka na, nakat ka. Tuin. Ay, pag nilakad kayo once nga, pinatawa kayo sa... Sige na. Diri mo na kumauwat, traitor. Ngan bago na lot ini nga emuli nurong animal ka. Diri mo na kumauwat, traitor. Sakto ni mo nabatian. Ngan pasalamat ka nga talwas na itong bata. Ano, sige, tawa-tawa. Sakto na ba nila batian na? Sasagat ko, no? Sakto ka ninyo. Ang aluno mo. Ngan bago na lot ini nga emuli nurong animal ka. Diri mo na kumauwat, traitor. Sakto ni mo nabatian. Ngan pasalamat ka nga talwas na itong bata. Ito na ako na po. Nay, pati ikaw natuod ka rin nga tao. Oh. Halayon mo mga pagduda ng pagtahapamon nga duha ni Elisa. Kutom nga namatay ya. Darapan niyan mga kamido ti ka nga imo. Kaya ako lang pumayda iya. An iya kindi warang ang mga problema para tiyo pamilya. Maram ka ba, Marvin? Ang pinakadako mo nga sala. Wari mo man laya to ura bisan na makausa. Tinuod ito, anak. Nagka-istorya kami nga ni Lisa ug sa payamoto na niya kinabuhi. Ginsumat niya ako ng ngatanan nga waray na hitabuha ira nga ni Marco bisan makausa. Ngan tungod ito handa ko nga pagrespeto ni Marco ha imo. Kadiri magubaton iyo pamilya. Ngan diri marubay ito niyo ka magsangkay nga duha. Mahal kahan imo asawa Marvin. Hanbuhi pa iya. Pero waray mo daw yatagi ni gayon. Nga intindihon mo hiya. Nga ipaaba ta iya. Nga mahal mo iya aron. Nga mahal ka mo niya. Ano yung tro? Aron na Ano? naman mo ni Aron. Ipaabat niya haiyo ni Aaron na mahal ka mo niya. Si Aron. Nga ipaabat niya Nga haiyo mahal mo ni iya Aaron. aron. Aw. Paaba ta iya. Nga intindihon mo hiya. Nga intindihon mo hiya. Ngan mapaabat niya iyo ni Aaron. Nga mahal ka mo niya. Di rin itinuod. Ako tulmida ko nga sa lain eh. Unta mapasaylo pa ako ni Elisa. Elisa, pasaylo ako. Pasaylo ako. Bukto kuya. Lola? Papa Marco, hiyat akong bukto, anakon magurang. Oo anak. Iya. Ganira itong tinuod mong nga pamilya anak. Anak. Analisa. Mapasaylo mo ang tago. Ngan patihin mo nanay. Dako nga sa'yo pa na ako nabuhat ta iyo.
pasaylo ako niyo. May paabot ko man layo ito na akong pagmahal. Ngat labi na ikaw, anak. Pasaylo ako. Papa Marvin. Anak ko. Salamat naging pasaylo mo na ako. Mga salamat. Brad Marco. Brad, pasaylo ako, ha. Ganda mo nga, salamat yung duray mo, Brad. Tinuod ka kung nasangkay, Brad. Damo nga salamat tayo mo.